Meic guayna ta thuanc riu e. Nang lung khou kakhan bammei tei simei ni gaymei ni singaek sui o. Hei tei rui nang panty kasiamhmei tuang e twna Latku-din 4 tuang 23 khou hy e. Simei gaymei panty khou taanc patmei guay hei lungning rui kakhanhmei luan khou kabi sw e. Hei zaeng rui lungning ta singaek khang nai e. Nang lung khou kakhan bammei tei simei ni gaymei ni singaek sui o. Hei tei rui aniu panty kasiamhmei tuang e. Lungning singaekmei rui aniu latsa khou chariak thay khang nkhalou e. Kasi kagay how pat thay khang aniu mik ta nkhalou e. Khatni gayliangmei zaeng khou aniu pheykamv kapahna tat khang nkhalou e. Panty thaek azuh khou aniu rui lungning ta singaek ngammei rui aniu panty ta tikabiu mak ge. Khat le khat samsian riang kara tigaylou e. Kumna Ravguangc ta sampouhmei tiipat re. Mi latchiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuanlou diu o. Thuanc ku the.